Pay wee tekɛ video mɛ ci kulɛ kɔc lar. Mɛ kulɛ kualɛ wee nɛ ɛn cie mandan ɛ tɔɔnä go̱o̱r kɛ ɣöö derɛ yɛrɛ nɛ ta̱a̱ Turkana ni kɛ tëkdan derɛ yɛn nɛ ta̱a̱ Turkana ni. Ciɛ te nɛ te Cuɔl Lɛl cɛr mi ya̱a̱p kɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö ca ŋäc tëk Turkana ni. Kɛnɛ tëk in te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä Juba tëk mi te di. Ɛnɛ kɛ ɣöö tekɛ nɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mëë yɛ tuɔɔn ɛn 2013. Tuɔɔk tekɛ nɛ jɔ̱ɔ̱r tɛ nɛ ti ca ŋäc ɛ kɛn ɣöö ŋuun in tëk in te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä Juba tëk mi te di. Kuanɛ thuɔɔr ɛ tɔ̱ lɛ guiy. Ɛn thuɔɔr ɛ tɔ̱ ɛ kɛm in te kä Juba puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kɛn kɛm ni te te kä Juba. Ɛn jɛn tëk in te na thi̱n ɛn tɔ̱. Ɛnɛ. Mä ji̱ ram mi kui̱c jɛ näŋ gɔaa, ŋäcni jɛ näŋ gɔaa, ɛn kɛn kɛm ni tɔ̱ thuɔɔr. Ɛn jɛn puɔ̱nydɛ tëk kɛ thilɛ tëk ma dɔ̱ŋ. Juba raar tho̱ŋ mi ti nɛn cie mandan thi̱n. Ti kä amar ti di̱r. Ti kä ŋu, mä ji̱ ram mi te rɛy cieŋ, mä ci kɛ mi lua̱a̱ Juba, mä kɛ mi nɛn a POC ni, kɛ kɛm ni ti ti Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ɛn Juba la liŋ kɛɛdɛ, ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te wanɔ. Mä ji̱ ram mi te raar gua̱a̱th ti raar thi̱n ɔ, mä kɛ riɛ mi nɛn. Ɛn kɛn kɛm ni te nɛ kɔn thi̱n tɔ. Tɛ gat ti a dieth wanɔ. Ca jɛ ŋäc kɛn cikɛ cop wanɛ di. Ca ŋäc kɛn ŋum yi kɔc tuɔɔk walä. Ca jiɛn ɔ diɛn kɛn pith nɛ ci nɛ ni di nɛ rɛ kɛm ni tɔ. Ɛn kɛm tɔ mi ci wä thi̱n. Wurɛ tëk mi jiɛ. Ɛ tëk mi jiɛ mä yɔn ɛ kuay lar carɛ nɛ go̱o̱r kɛ bar yɛn nɛ Turkani kumel gui yɛn. Kumel gui mä nan nɛ kɛɛl kɛn Turkani te di ɛn jɛn dhɔran ɛnɔ. Kä tanɛ ɛn kɛm ni tɔ. Cual kɛ jɛ ɛn jɛn ɛn Juba. Kä walɛ tëk kɛ nɛy ti ruac jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Ko̱n ɛ kualɛ tuur ruac kä media. Tëëkɛ nɛy ko̱n la tɔ̱ɔ̱c nɛy nɛ ɛn kɛm ni tɔ nɛ̈nɛ nɛ tɔ. Ɛn kɛm ni POC ko̱n ni cieŋ kä Kakuma kɛm. Kä Biala kɛm, Kakuma kɛm te kä South, te kä Kenya. Biala kɛm te kä Uganda. Kɛ ɛn kɛm ni Juba ti nyin South Sudan. Ci nɛy te thi̱n. Mëë ku nɛy te thi̱n ɛn Juba. Jɛn ɔ kɛ wä ki̱dɛ ɛn pay mëë ya kua̱r kɔn ku yɛn. Ci wä te nɛy te bi jɔɔc. Bol Mel oyee, Salva Kiir oyee. Yuɔthdiɛn bien ti luaal, sac mi luaal. Kä walɛ yɔɔ, ni wä wä ko yɔɔ ri̱ŋ raan ni POC bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Bɛ te group bi ben kä media ba bi wä yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ cia yɔ̱ŋ. Karɛ jiö naan, jiö Nuɔ̱ɔ̱ri cia yɔ̱ŋ, kä ninɛ kä POC. Ok, mi yɛr ku jiɛ gua̱a̱rɛ mi tɔ̱ɔ̱c thi̱n raar. Kä cie mani, dämani, cie mari kɛ diaal. Kɛnɛ kä POC kä Juba, kiɛ kɛnɛ kä kɛmni, kä Uganda kɛm, kiɛ kä Biala kɛm, kiɛ kɛnɛ rɛy yiëër rɛy cieŋ. Kä jɛ mɛn, bɛ jieen mi cam, mi math ɛ ca in yomɔ, bɛ wee yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Ɛn jɛn tëk ta̱nɛ thi̱n ɛnɔ, ɛn thuɔɔr nɛɛnɛ nɛ tɔ. Ɛn kɛn tëk Juba puɔ̱nydɛ. Ku ca da̱k kɛ rɛy wä Juba. Ɛn can ti te duel te jiäk kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal cäŋ yi wä nɛ raar nɛ Juba. Kui̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi dee ji̱ ti a ma̱a̱r kä Juba rɛy, nɛ rɛy Juba. Ɛn duel kɔn, ɛn kɛn nyuɔ̱n nyuɔ̱n tɔ, kɛm ni tɔ nɛɛnɛ nɛ tɔ. Kä bi na ben, yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Kä ji̱n bi rɔɔdu thiec. Ko tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ya Kumɔŋ, ko tɛkɛ nɛy ti nhɔak di̱i̱t ɛ kɛn la yuan kɛ ba Kumɔŋ. Gat ti tɔ̱ ni politician ni. Mä ya ku argue ko la lar kɔ debate, ba debate. Kɛn question la thiec yɛ na, bä na thiec ɛn kumɛ ɛ leŋu, mi cɔalɛ government ɛ leŋu. Okay. Jɛn te di ko la tɛ word mi la lo̱k kɛn la cɔal ɛn duŋ Dinka government. Cɔal ɛn kumɛ South Sudan mɔ, ɛ Dinka government, ciɛ kumɛ South Sudan anymore. Kɛn kua la lo̱k kɛ kɛn. Dee cɔal ɛ South Sudan government. Yɛ jiök, okay, kari. Yɛ jiök ɛn government te di, yɛ jiök mɛ lɛ define ni ɛn government ɛ leŋu. Ɛn kumɛ ɛ leŋu jɛn. Mɛ cɔal ɛ govern, ɛŋu mɛ ku govern. Ɛn kumɛ, kumi ni naath. Mi thiɔɔk naath, thimɛ dee kum, kɛ thimɛ dee cɔɔl, ɛ kumɛ. Ɛn kumɛ, ɛ naath, ɛn jɛn bi kä yu kum. Mi thiɔɔk naath, tɛ mi dee kum. Kä ɛn kumɛ, mi thiɔɔk naath, dee te wei. Te wei mi yakul wei, ɛ wei nɔnɔ, mi dee wä thi̱n. Cuali, ɛn wei mɔ cuali mɛnɛ nɛ. Kä thiɔɔk raan. Ɛn wei ɛ raan. Mi thiɔɔk raan wanɔ thilɛ wei. Mi thiɔɔk raan wanɔ thilɛ kumɛ. Cɛ ku jiök, okay. Kä mä ɛ kumɛ, mä ɛ kumɛ dan mi lo̱o̱ cɔalɛ Dinka government. Karɛ kä ŋu. Tɛkɛ ɣöö nɛnɛ, okay. Ram mi wiee tɛkɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy tin go̱o̱r kɛ kuääri, maybe IO kɛnɛ government dee gaak. Thi riɛk inɔ te thi̱n ɣöö gak na kɛ kui̱ kuäärä. Kä kumɛdan ɛŋu wɛ jiɛɛn bɛ ba̱ny piny ɛn a i̱ ɣöö ni gua̱th in te thi̱n. Wɛ cap wɛ wä dua̱a̱c mac närɛ cieŋ bo̱o̱kɛ te ya̱ri waŋ cieŋkiɛn cieŋ närɛ yiëri. Jiök kä di̱t ɛ kum mi te di̱t nɔnɔ. Kum mi wä nän cap mi nyieny ni kɛn kɛlɛ rival ni kɛn kɛlɛ party ni ti go̱o̱r kɛ kuäär. Dee ŋa̱c dee wi̱i̱ mɔn duŋ kuäärä. Kä bikɛ jiɛɛn wa wä nän cap. Nän cap mi cɛ thilɛ raan kä kumɛ thil mi jiäk kä kumɛ te nɛn rɛy luaadɛ pur nän kaadɛ wɛ cum ni yiëëthdɛ. Ba ciën ɛ waŋ ba dua̱a̱c mac mä ka̱n nä cɛ kään wä cieŋ ni rɛy yiëër guɔ̱r jɛ rɛy yiëër bä. Kä wa ɛ kumɛdan ɛ jiö i̱ ci dee mi la kumɛdan nɔ ɛ jiö mɛ tuɔɔk ɛn ko̱r nɛ ken ɛ ka̱m ma ɛn luäŋ wa nɛ ka̱n ni rɛy ruɔ̱p duer kɛ nɛ ɛn dan ni rɛy ruɔ̱p. Bä ku guic dee ku ben walɛ dee nuɔ̱r bɛ jiök kuec min tɛɛrɛ ɛn ɛ waŋ ɛ juuc ni rɛy ruɔ̱p ca ti kɔn ɛn dee ni bä. Wa ya waŋ ɛn gua̱thdɛ ti nɛ thi̱n ca waŋ ɛ jiö. Mëë ba bä go̱o̱r ɛ leŋu. Mɔ ca wä go̱o̱r nä mä gua̱t dee ni dee wä thi̱n. Nakɛ cap nakɛ wur mä di̱i̱t waŋ kɛ cieŋ lɛl kɛ ŋu la̱t kɛ ti jiääk diaal. Tëë ben walɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Ɛn ɛnɔ ciɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋa̱cɛ dämaari kɛnɛ kä POC ni nɛ ŋä ram mi ruac ɛmɛ dämaari kɛnɛ kä POC ni ciɛ ma tekɛ kä POC ni ci ti gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Dee ben walɛ dee bi ruac yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Wi̱cä tɛ thi̱n. Mi yɛrɛ ku luäŋ kɛ mi jiäk mi tɛ mi caŋ ku mɔ yio̱w kɛn ji̱ kumɛ ci ku luäŋ mi̱th kä dämaari kɛn nä kɛmni. Ciɛ maari kɛn nä kɛmni. Mɔ te kɛmni mɔ nhɔakɛ nɛn ta̱a̱ kɛmni mɔ kiɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱r ti diaal te kɛmni tɔ nhɔakɛ nɛn ta̱a̱ wanɔ. Kä mi tɛɛ mi yi tuɔɔk mi ya ku te mi yɛ ku te mi te rɔk rɔk kä Jubɛ mi kui̱cɛ nä gɔaa mi ji̱ ram mi kui̱cɛ. La kɔc na riŋ wa guic nɛn kɛmni ti kɔn kä Jubɛ ti te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n wa kɔc guic ni kɛ mac ɛnɛ. Mɔ bi rɔ ku thiec la kɔc ri̱i̱k ni kɛn ɛŋut cäŋ ka handout mi ciɛ tɛɛ mi rɔk rɔk mi yi tuɔɔk kɛn Jubɛ ɛŋut ka daw rɛ ni yɔr rɛ ɛn Jubɛ kɔc ri̱i̱k ni kɛn kä POC ni ba wä go̱l kɛ mäc. Jɛn bi rɔ thiec ɛ leŋ ŋun ɔ mi jiök na kumɛ ɛ kumɛ dan kɔn diaal. Kɛ yɛn ɛ la yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Ɛ leŋ ŋun ɔ mi la wa wä kɔc dhɔ̱ŋ ni gua̱a̱ gat mi gat ti ya dieth wani ca ŋäc kɛn ŋun ya dieth kɛn wanɛ. Ba bi guic kɛ mäc bi ga̱a̱c bä ŋun bi guic kɛ kɔ mäc. Kä yɛn ɛ kumɛ dan. Jɛn ci nɛ wee ɛ ga̱a̱ri ram mi lo̱o̱ Riek Machar. Ram mi yiɛn Puɔt Kaŋ inanä. Puɔt Kaŋ mëë ca nööŋ kɛ la petrol kuäär petrol. Cien petrol cie la näŋ gɔaa ɛn South Sudan cie dee wä näŋ gɔaa cu lo̱o̱ kɛn. Cu kueny ja̱ŋ mi cu ɣɔw bädä. Cu ɛn buɔ̱mdɛ cu Yusuf Ja̱ŋ. Cukɛ bi wäth dɔɔr cukɛ bi wäth dɔɔr ɛn jɛn gua̱a̱ bi wul te word mi cɔal ɛ rɛt. Cu moc ram mi bi control kala cu yio̱w wi̱i̱ wä kä rɛt. Ram mi yiɛn duɔ̱p lam. Ram mi yiɛn kɛ nɛy ti kɔn diaal. Ram mi yiɛn Camilo Gatmaikel. Ram mi yiɛn ŋa kɛn diaal. Cabinet Gatmaikel ti kɔn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri, ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ deri ku thiec. Ɛn ɔ lenyi kɛ nɛy tɔ̱ɔ̱ni tɔ ɛ leŋu. Mɔ ca dee lät ji̱ mɔ. Ɛn ɔ lenyi kɛ ɛ leŋu. Ɛ nɛy ti diaal mi yian kɛ kɛn lɔɔr baaŋ, yian kɛ kɛn lɔɔr baaŋ. Go̱o̱r kɛ näkdiɛn lɔɔr baaŋ. Ji̱n deri kumɛ thiec yɛn. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti yian kɛn lɔɔr baaŋ. Thimɛ ca la̱r kɛn. Go̱o̱r kɛ kuäär yɛn mä kuäär mä go̱o̱r kɛ dee ji̱n a duɔ̱m malä. Ca go̱o̱r. Nyiɛr kɛ kɛn ɛn thi̱n. Dämuɔɔri, ciɛ muɔɔri, ɛn jɛn ɔ tekɛ kä POC, tekɛ kä kɛmni, kiɛ kɛnɛ rɛy yiëri, ca cieŋkiɛn waŋ, ca kɛ juɔc in cieŋ in tekɛ thi̱n kɛnɛ rɛy yiër. Dee kac kɛnɛ rɛy yiër. Ca dhɔr ŋu kädu ca kɛ waŋ, ci ɛn ta̱a̱ la te naan, te dee ci dee wä mi dee, mi la pur na kɛ ka̱a̱k, te ɣɔk, bi ɣɔk wä la thiaŋ bi na bi mi̱th. Thilɛ. Cieŋ naan rɛy yiër. Muundu, muun in ca i̱ dieth thi̱n luak guur. Ca i̱ juɔc raar thi̱n, ca waŋ wi̱i̱ cieŋ nä rɛy yiër. Wi̱i̱ cieŋ nä rɛy yiër. Ca juɔc nä POC, cieŋ nä POC kä mun ɛ dhɔru. Ɛ dhɔru nä ti thi̱n ɔ, cieŋ nä POC. Mi rɔ thiec yɛn. Mi rɔ thiec ɛ Nuäär, ram mi cɔal ɛ Nuäär. Tɛɛrɛ ni baŋ kɛ Nuäär. Ɛn ɔ tɛɛ wanɛ mɔ ɛn POC ɔ, ɛn rɛ yiër ɔ tɛɛ thi̱n ɔ. Ɛn gua̱a̱ tɛɛ thi̱n ɔ. Nhɔk ni jɛ bɛ te thi̱n. Gaat kɔn ɛ li̱w kä duuk kä desert ni nä kä Libya, kä Libya, kä nikä, yiëë gua̱a̱. Kɛn ɛ cuc thi̱n nä. Nhɔakɛ ni jɛ kɛn ɛn ta̱a̱ mɔ nä bi wä te thi̱n. Yɛn Nuäär, yɛn nɛy ti la wee Nuäär kui̱ min tɛɛrɛ. Ɛn na nhɔakɛ ni kɛ ɛn ɣöö bi na te gua̱th tɔ. Mä dee jiɛn yio̱w walɛ, mä dee jiɛn yio̱w cäyɛ, dee bä ko̱o̱k yɛn Nuääri kui̱ min tɛɛrɛ.